Mae lot fawr o gefn gwlad Cymru'n ddibynnol ar amaeth. A wedyn mae siopau mawr mae gyd yn dechrau prynu mewn pethau ffug. Surely mae hwnna yn cic yn y gwyneb i ffermwyr dros y wlad sy a'u cyndeidiau nhw wedi bod yn ffermo yn union yr un tir, a wedyn mae pobl yn mynd mas 'na a prynu rhywbeth sy wedi cael ei tyfu mewn ffatri. A rei pobl yn meddwl mae fe wrong i bita cig a bod e'n dim yn naturiol. Lyfyn i gweld vegan yn mynd lan at y llew a mynd, "Pws, pws, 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 gawn ni piece o lettuce i ti." Gawn ni weld beth sy'n ffycin digwydd. Mae bita cig mor hen ffasiwn. Dim cannibals 'da ni. So mae gymaint o diets gwahanol mas 'na. Mae rhai pobl yn gweud, "Oh my God, cig yn amazing, peth gorau gall ti gael." A mae rhai pobl yn gweud, "Na, cig yn awful, paid touch y cig." Come on, ni wedi bod yn bita cig am ganrifoedd. Os yw nhw'n cael ei ladd ar gyfer un pwrpas, pam lai defnyddio'r holl beth fel bod 'na ddim gwastraff? Erbyn heddi, mae'n anodd bwyta cig yn gyhoeddus. Hyn deimlo fel bod pawb yn meddwl bod chi'n rwy fath o caveman, yn enwedig os chi'n mynd am rack o ribs. So sneb yn deud bod nhw'n bita cig, da chi just yn mynd i restaurant am bita cig. Ond unwaith bod rhywun yn vegan neu'n bloody vegetarian, maen nhw just yn cofio deud rhywbeth. Maen nhw eisiau ni teimlo'n wild, to be honest. Bod yn vegan yn itha cool, na beth yw'r dyfodol. I rheini ohonoch chi sydd yn fel, "Ma raid bod chi'n vegan, ni'n safio'r planed, ni'n safio'r anifeiliaid, pam nag ych chi'n vegan?" Alright, just chill. Mi ddaf i'r benderfyniad mewn amser, mae rhaid bod chi'n caniatáu i fi wneud yn annibynnol. Duw, seriously, sef yn becso. Fi ddim yn mynd rownd y lle yn gweud, "Oh yeah, fi'n cael meaty lasagna." Fi ddim yn cael un vegan, fi'n cael un meaty, I'm so amazing. Fi fel lot yn well na chi guys. Just ymdrechu bach fwy, just edrychwch ar ôl eich gilydd, gan gynnwys y gwartheg a'r anifeiliaid i gyd. Os da chi yn bita salad yn y bore a wedyn da chi'n dod am y cocktail sausage bach yma, fyddai'n troi chi nôl a dyw'r sausage ma ddim yn vegetarian. So ydw, fi'n fan actually o gig ffug. Ti'n marinated tofu. Oh, oh, wff. Ond mae rhaid ti feddwl, os ti eisiau prynu cig ffug, surely ti eisiau cig, pam so ti jyst yn prynu cig go iawn? So dwi'n parchu'r ffermwyr na sy'n gweithio trwy'r flwyddyn i rhoi cig ar ein platau ni. Siwr o fod y cig gorau yn y byd. Fi'n gwybod bod y pris bach yn expensive weithiau, ond na'r pris da ni'n goffo talu ar gyfer e. Diolch i chi ffermwyr am fynd â'r gwartheg lawr i'r slaughterhouse, achos da chi'n neud bywyd fi lot yn well. Cig, llath. Oh, fuck me, os bydd ni gyd yn troi vegans, bydd yn Cymru ar ôl. Mae ffermwyr yn cael eu talu cyn lleiad yn llath yn barod. Just peidwch cymryd bywoliaeth y ffermwyr oddi wrthyn nhw. Mae'r effaith ar yr amgylchfyd yn beth mae rhaid bod ni'n edrych arno. Pe ba neb yn bwyta cig, ddim ond tri peth fyddai ar y menu mewn unrhyw fwyty. Goat's cheese a red onion tart, veggie lasagna a'r clasur veggie curry! Yum! Pam da chi'n goffo troi y dirty looks na i fi pryd dwi'n bita kebab fi? A ti'n gweutha fi bod e ddim yn naturiol i bita cig, a wedyn ti yn y cornel fyna yn fucking cymryd supplements ti, achos wyt ti'n fucking bita ti. Os se ni Gymru mond yn cynnal yn hunain, bod ni a'n ffermydd ni yn rhoi cynnyrch o safon i bobl, rheini sy'n llysiau ac yn gig. Jyst ni jyst cael pawb yn prynu oddi wrthyn ni, really. Bysen nhw'n cael profiad gwell, a wedyn ni byse ddim gofyn bod neb yn mynd i ffermydd dros y byd i gyd iddyn ni. Be a much better place, fi'n credu.